Góðan daginn og velkominn á þessa málstofu í Menntakvíku. Þessi fyrirlestur er sá fyrsti af fjórum og fjallar tónlistariðkun á íslenskum leikskólum. Ég heiti Helga Rut Guðmundsdóttir og prófessor í tónmennt eða tónlistarfræðum á Menntavísindasviði Háskóla Íslands. Það sem ég mun fjalla hér er vinna sem að ég hef unnið til fyrir bókakafla tónlistariðkun á íslenskum leikskólum. Það sem ég spyr í þessum bókakafla hvað vitað tónlistariðkun og skoða þá ritaðar heimildir og hver saga tónlistariðkunar á leikskólum frá upphafi. Svo skoða ég aðeins stefnumótun í tónlistariðkun á leikskóla og skoða þá aðalega aðalnámskrár eða slík skjöl eða blögg og rýni aðeins í hver þróunin á sviði tónlistariðkunar á íslenskum leikskólum eins og ég get lesið það úr þeim gögnum sem ég hef. Nú, þegar tónlist á leikskóla ber á góma í almennu tali hefur fólk yfirleitt þá hugmynd leikskóla að þar læri börn mikið að söngvum. Og gjarnan lýsa foreldrar þeirri reynslu að börnin þeirra hafi lært að syngja ógrunni söngva á leikskóla árum sínum en taka svo eftir því að mun minna fari fyrir því að sungi sér með börnum eftir að þau hefði grunnskólagöngu. Að minnsta kosti það þannig að börn syngja mjög mikið 3 til 5 ára virðast hafa lært mikið á söngum á leikskóla og það minna það þegar þau verða eldri. En almennt ef maður skoðar rannsóknir á leikskólastarfi á Íslandi að þá áberandi hvað tónlistariðkun almennt lítið veitt athygli. Það eru einstaka námsritgerðir, BR-ritgerðir, til dæmis þessi hér eftir Margréti Rögnu Bjarnadóttur og Sigrúnu Birnu Magnúsdóttur sem að þær gerðu 2003. Þær könnuðu meðal 200 leikskólabarna hvað þeim þætti mikilvægt í uppeldi barna sem að tengdist tónlist. Og þar kom fram að 93% foreldra töldu það mikilvægt eða mjög mikilvægt að börn læri að syngja söngva á leikskóla. Það var sterk vísbending hvaða hug foreldrar bera til leikskólans og til þess að syngja með börnum á leikskóla. Við höfum enga nýrri upplýsingar en þessar frá 2003 og það alveg komin tími til þess að endurtaka þessa rannsókn. Þannig að ef einhver nemi hefur áhuga á að skoða það, þá það tilvalið í lokaritgerð. Nú, foreldrarnir í þessari rannsókn töldu ekki jafn mikilvægt að börn lærðu tónmennt í leikskóla, en þó merktu 45% foreldra við tónmennt sem mikilvægum þátt í starfi á leikskóla. Það var ekkit útlistað frekar hvað tónmennt þýtti, en þetta engu að síður vísbending að stórum hluta foreldra þykir tónlist mikilvægur þáttur í uppeldi barna. Nú, almennt saga tónlistar á íslenskum leikskólum ekki mjög aðgengileg og ekki til á neinum einum stað. Það nefnilega lítið fjalla með beinum hætti tónlist eða söngiðkun í ritum leikskólamál og því þarf að kafa sérstaklega eftir upplýsingum daglega tónlistar og söngiðkun. Og þetta hef ég aðeins reynt að gera. Við getum farið tilbaka til 1946, þar sem að uppeldisskóli Sumargjáfar var settur á fót til þess að mennta stúlkur sem að áttu að starfa á barnaheimilum, sem að í raun og veru, þetta eru forverar fóstruskólans og síðan leikskólakennarnáms og barnaheimilin eru forverar þessara leikskóla sem við höfum núna út allt land. Nú, það átti að mennta stúlkur á 2 árum til að starfa á barnaheimilum og þar eru taldar upp námsgreinar og ég nýt sérstaklega þessar námsgreinar hérna. Kvæði, sögur og leikir, söngur og tónfræði og gítarleikur. Allt voru þetta skyldu námsgreinar í þessum fyrsta uppeldisskóla sem var til þess að veita stúlkum réttindi sem voru orðnar 18 ára. Til þess að starfa á barnaheimilum.
Og það því líklegt að það veri gert ráð fyrir því að söngur og tónlistariðkun væru mikilvægir þættir í uppeldi barna, fyrst að þetta voru skyldunámsgreinar. Nú, síðar á 7. áratugnum þá var fóstruskólinn kominn til sögunar og þetta hérna eru tilvitnanir í hérna lýsingar á því hvað var í boði í náminu fyrir fóstrunemana. Nú, allmikill tími var ætlaður til alls konar skapandi starfa í list og verkgreinum. Blongaðist sá þáttur námsins eftir því sem starfsaðstaða skólans batnaði og meiri völ var á fagmenntuðum kennurum. Í uppeldisfræðikennslu var frá upphafi lögð mikil áhersla á gildi listgreina í leikskólauppeldi, einkum tónmennta og myndmennta. Þannig að þarna þessum listgreinum gert afar hátt undir höfði vegna þess væntanlega að þetta hefur verið taldir mikilvægir þættir sem ætti að starfa með inni á leikskólum eða inni já, á leikskólum sem að þær myndu starfa. Enn fremur segir hérna í þessu riti við skipulagningu á tónlistarnámi þurfti meðal annars að taka mið af leikskólauppeldi. En til þess var mikilvægt að fá kennara sem hafði sérhæft sig í tónlistakennslu barna undir skólaskyldualdri. Slíka kennara var ennþá nær ógerningur að fá á 7. áratugnum. Engu að síður voru tónlistakennara skólans vel menntaðar í sinni grein og með þá í fararbroddi var mikið sungið og spilað í skólanum. Við erum að tala hérna fósturskólan. Og nutu barnaheimlinn góðst að því nemendur komu í verknám. Þarna mjög skýrt að það þótti æskilegt að fóstrur hefðu í farteskinu hæfni til þess að spila og syngja með börnum áður en að þær komu út í verknám í skólana og eru fóstrur. Nú, í bókinni Spori sögu stéttar eru minnsta skemmtilega lýsingar og meðal annars af Þórunni Jórunni Ólafsdóttur sem var frumkvöðull og stóð meðal annars af hugmyndum stofnun uppeldisskólans á sínum tíma. Hún hafði hlotið menntunarsviði uppeldisfræða erlendis og var að forstöðukona í Laufásborg í mörg ár. Og þessi lýsing á við hana. Sjálf vann hún ekki á deild en gætti eldri barnana þó í hádegis og kaffitímum starfsmanna og söng með þeim í alltaf klukkustund í senn. Þórhildur bar mikla virðingu fyrir börnum og þótti vænt þau. Hún álíta móðgunni börn að bjóða þeim eitthvað annað en það allra besta, hvort heldur var að sviði bókmennta og tónlistar eða í öðru. Börnin átti að læra vanda umgengni og ljóð og kvæði eftir ástsælistu skaldi. Ekkert afti katti nóga hjál. Og þetta svolítið kostuleg lýsing, en sýnir að það var mikill metnaður lagður í efnisval og þetta átti að vera menntandi umhverfi og átti að velja vel það sem að vera sungið með börnum. Nú, það oft verið að minnast á tónlistariðkun svona í framhjáhlaupi. Það verið að tala um eitthvað annað í ritum en maður getur svona gripið á lofti ýmislegt sem að kemur fram í frásögnum eins og til dæmis Margrét Skram sem að var fóstra í alla sinna starfsævi og hún segir hérna í lýsingu við vorum kannski tvær fullorðnar með 20 börn í einni lítilli stofu. Það þurftum við auðvitað að skaffa þeim verkefni og sinna bæði líkamlegum og andlegum þörfum hvers og eins. Auðvitað áttu við mjög góða stundir með börnunum sungum til dæmis mikið og spiliðum á gítar. Og þetta segir hún svona í framhjáhleipi þegar hún að lýsa aðstæðum. En tekur sem sagt fram að góðu stundir með börnunum hafi verið þegar það var sungið og leikið á gítar. Hér er B-ritgerð nýleg þar sem að reynd fóstra og leikskólakennari Sólveig Valgerður Stefánsdóttir hún lýsti samveru í leikskóla svona eða tónlist í daglegu starfi svona að það var samveru á ávaxtastund það sem var alltaf sungin á mótnana en svo var lengri tónlistastund fyrir hádegismatinn og þar var sungið og unnið með takt
Þannig að þarna svona lýsing á því hvað hérna hvernig uppbyggingin að það svona almennir tónlistarsöngstundir og svo kannski aðeins fastari skorður með einu og eina deild í einu þar sem verið að vinna með einhver ákveðin þemu og að vera að æfa eitthvað með börnunum. Nú, leikskólar hafa notað þróunarverkefni og þróunarverkefni styrki til þess að efla tónlistastarf og Bergur Félixson minnist á það að í starfsáætlunum leikskóla Reykjavíkurborgar einn af þessum nýju þáttum sem komast á blað áhersla á tónlist og hreyfingu og það eru mörg dæmi þróunarverkefni til tónlist sem að finna á heimasíðum leikskóla og í skýrslum verkefninu og við sveitafélag og ég útlista það nánar í bókakaflanum sem ég að skrifa en ekki, hef ekki tíma í það hér. Það viðamikil skýrsla þróunarverkefni tónlistarstarfi í leikskóla til eftir Sigríði Pálmadóttur sem frá 1990 og sú vinna sem Sigríði lýsir í skýrslunni afar fagleg en gengur jafnframt út frá því að tónlistakennarinn sé mjög vel að sér í tónlistarhugtökum og geti nálgast tónlistarvinnu með börnum út frá sérhæðri tónlistarþekkingu sem varla á færi þeirra sem teljast ófaglærðir faglærðir í tónlist. Vegna þess að námsefnið og viðfangsefnin gera talsverða kröfu til barnanna og ekki síður til kennara. Hún segir í skýrslunni leita var leiða hvernig nota mætti tónlist sem námsþroskaleið fyrir leikskólabörn á aldrinum 1-6 ára, ekki eingöngu sem þátt í faguruppeldi, heldur einnig til eflingar tilfinningar hreyfi, vitsmuna, félags- og málþroska barna. Og fjallaðir daglega yfkun tónlistar sem hlustun, söngstund, tónlistarkrók, þar sem börn gátu leikið frjálst með hljóðgjafa án stýringar frá fullorðnum og tónlist sem hluti á þemavinnu, þar sem tónlist tengist viðfangsefnum hverju sinni. Það eins og var líst hérna í glærinu og undan. Auk þess sem að fellur undir daglega yfkun, auk þess sem er daglega yfkun er fella sérstaklega tónlistatíma sem voru að dagskrá tvisvar í viku og þetta passar mjög vel við lýsinguna sem við sáum hérna í B-ritgerðinni og glærinu og undan. Í uppeldisáætlun leikskóla frá 1993, sem að upphaflega uppeldisáætlun kemur út 85, en í þeirri frá 93 fjallað sjö uppeldis og námsvið sem mynda kjarna eða megin inntak í uppeldisstarfi leikskóla. Og eitt af þessum sjö sviðum tónlist, hljóð og hreyfing. Og þarna fjallað tónlistþáttinn á 5 síðum á mjög svona ítarlegan hátt. Fjallað gildi tónlistar fyrir alhliða þroska, mikilvægi tónlistar í frumbernsku og einnig talað að tónlist sé dýrmætur þáttur í menningu þjóða. Og það eru þarna sett fram skýr markmið og greinilega mikill metnaður fyrir tónlistarþættinum. Í aðal námskrá leikskóla sem að verður til þegar að leikskólinn skilgreindur sem fyrsta skólastigið. Þar eru tilgreind 6 námsvið leikskóla og 1 er námsviðið tónlist. Og þar tónlist sem sagt gert mjög hátt undir höfði. Leggja bara áherslu á að öll börn í leikskóla fái ríkuleg tækifæri til að njóta tónlistar og iðka hana. Helstu þættir í tónlistariðkun barna í leikskóla eiga að vera söngur, hreyfing, hlustun og leikur með hljóðgjafa. Leitast skal við að flétta tónlist inn í sjálfsbrotin leikbars, flétta þar saman hljóð, hrynjandi og hreyfingu. Nú, tónlist hefur verið tekin út sem eitt af námssviðum leikskólans í nýjustu aðalnámskránni frá 2011. Það lítið fjallar tónlist eða tónlistar eitthvað á leikskóla. Ný námsvið leikskólans eru læsvið og samskipti, heilbrigð og vellíðan, sjálfbærni og vísindi, sköpun og menning, en lítið fjallar tónlist. Tónlist kemur fyrir 20 sinnum í aðalnámskrá leikskóla frá 1999, en aðeins einu sinni í aðalnámskránni frá 2011. Og sömulegis eru orð sem byrja á söng, komum fyrir 7 sinnum í námskránni frá 1999, en einu sinni í námskrá 2011. Á sama tíma hefur hlutur tónlistar í námi leikskólakennarnema minka og aldrei verið minni en eftir að námið var 5 ár. Árið 2020 hlutur tónlistar innan við 2% af þeim einingu sem þarf til að ljúka 5 ára
háskólanámi í leikskólakennarafræði. Þannig að þetta segir eitthvað vægi tónlistar í uppeldi. Opinber stefnumótun á Íslandi speglast í þróun aðalnámskráa og í vægi tónlistar í námi leikskólakennara. Og þetta, þessir þættir benda til þess að vægi tónlistariðkunar á leikskóla fari dvínandi þar með talin söngur á leikskólum. En þróunin endurspeglar alls ekki niðurstöður rannsókna á mikilvægi söngst fyrir þroska barna sem að kemur alltaf skýrar og skýrar fram. Nú, hvert stefnir, það þörf á umræðan gildi söngs og tónlistariðkunar, rannsaka þarf væntingar foreldra til tónlistar og söngs á leikskólum og upplýsa þarf yfirvöld þátt söngs og tónlistar í málþroska og tilfinninga þroska barna. Það þyrfti líka að skoða afleiðingar þess að vanræða rækja söngiðkun í leikskólastarfi. Takk fyrir mig.